Salam serakup enggau selamat malam semua. Begulai baru enggau aku Jessica Chung ba Berita Iban pukul tujuh malam, kitai lanjur ngagai isi berita. Mesin teller automatik ATM ba baruh operasyen Bank Rakyat udah disediaka ba stesyen minyak Petronas Bandar Mutiara Tebedu. Nangkanka nya, peranak ke mendam ba Tebedu berasai gaga ati pengudah perengka guna ATM nya udah bisi lalu sida udah lama nganti perengka nya. Kelimpah ari nya, peranak ba endur nya enda ibuh nurun ke Pelilih Serian lebuh deka mansutka duit sida. Nadai cas dipejalaika ungkup tetiap transaksyen ti ngaul sida ke ukai penguna kad ATM Bank Rakyat. Mesin ATM nya dipelabaka beoperasyen berengkah ari pukul enam pagi nyentuk pukul enam lemai. Opis Menteri Perengka Pengangkut Sarawak ngurangka penyampau penerbai bilun berindik ari penambah kes Covid 19 ke majak nyadi diatu, tebal agi ba pelilih Kuching, Miri enggau Sibu. Beduduk enggau nya, mensia mayuh dilalau ngambi mesan tauka meli tikit bilun nitihka jam ke udah dikemendarka Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Nengeri. Menteri Opis nya Datuk Lee Kim Shin mega nangkan semua serikat penerbai bilun ngambika semina nyual tiket bepelasarka jam penerbai ke udah ditetapka. Tu chukup dikemeratka dikena nyendiaka servis penerbai bilun nya ulih dipechaya rayat Sarawak di nengeri tu. Jam penerbai bilun baru deka diteritka berengkah ari 15 Januari 2021. Mensia mayuh mega ulih meresa jam penerbai bilun pemadu baru ba laman web Pengangkut Sarawak di mot.sarawak.gov.my. Kelimpah ari nya, penerang pemadu baru sentang jam penerbai bilun ke dikemendarka ari JPPNS mega udah dikunsika ngagai mensia mayuh nengah laman rama. Terang Lee, ubah jam nya mega dikena mantu sida merambu pejalai lebih manah rambau pandemik Covid 19. Sarawak udah nerima penatai perengka pengelikun diri, PPE, penyampau 61,200 iti iya nya ditempa khas ari China. Menteri Kaunsil Kandang Menua enggau Pengawa Berumah Datuk Seri Doktor Sim Kui Hian madahka, pengawa nyuaka PPE nya dikemeratka ngagai raban gawa di luan. Tambahnya menerusi perkongsian di Facebook rasminya pada Khamis, Kerajaan Sarawak mengutamakan dan mementingkan petugas barisan hadapan dalam menghadapi pandemik COVID-19. Malah kata beliau, kepimpinan kerajaan negeri sentiasa komited membantu Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak dalam menyediakan kemudahan serta perkhidmatan kesihatan yang sempurna kepada rakyat Sarawak. Pengawa register tuchuk vaksin COVID-19 ungkup rakyat Malaysia deka dibuka enda lama agi. Pekara nya dipadahka Menteri Pengerai Datuk Seri Adam Baba. Ku iya madah, tetiap iku orang deka nerima dua dos vaksin dikena nentuka sida tejaga penuh ari dirampit virus nya. Taja pan pia, Doktor Adam nadai bekunsika ari bulan pengawa register nya deka dibuka. Berebak enggau nya, iya nyemetak madahka Penerima vaksin tetap mesti nitihka norma baru lalu nentuka sida dijaga sechara optimum. Terang iya, target imunisasyen Covid 19 tu iya nya dikena nyaga raban gawa di luan, ngurangka pemati, numbuhka imuniti kelompok sereta mutuska rantai pengelekai pandemik nya. Malaysia disadang nerima vaksin Pfizer-BioNTech ba ujung bulan Februari enggau udah teulihka pemendar bepenetap ari Bagian Regulatory Farmasi Menua NPRA Opis Menteri Pengerai. Iya mansutka jaku nya lebuh dikerandau ba program ti dipancharka terus ba TV maya Hari Empat. Penagang Pemindah PKP tu, kedai dobi semina dikemendarka beoperasyen berengkah ari pukul enam pagi nyentuk lapan malam. Menteri Kanan Pengelikun Menua Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob madahka, pemutus nya digaga sepengudah perintah ninga sebana enggau peminta rayat sentang guna nya lebuh musin ujan tu. Beduduk enggau nya, Ismail nyemetak madahka, pengempu nya mesti nyendiaka pengereja pengawa dikena nentuka pelanggan sida ngasika standard atur pengawa SOP ke udah ditetapka. Kerajaan sebelum ini mengeluarkan SOP mengeluarkan kebenaran kepada kedai dobi beroperasi kecuali. Kedai dobi layan diri. Alasan dia diberikan adalah kedai dobi layan diri tidak ada siapa yang memantau. Tidak ada siapa yang menjaga kedai tersebut. Jadi semua orang bebas berada di dalam kedai tersebut dan tiada siapa yang boleh memantau SOP di dalam kedai dobi layan diri. Ku iya agi, Opis Menteri iya endang meretika situasyen tu lebih agi orang bujang ke begunaka servis nya ketegal nadai orang nuchi gari sida. Kita amat memahami tentang keperluan. Ya, ramai yang mengadu terutamanya golongan orang bujang yang mengatakan dia sangat perlukan kedai dobi layan diri kerana tidak ada siapa yang nak membasuh pakaian. Jadi mereka pergi kedai dobi layan diri. Sekarang pun musim hujan. Musim hujan, kedai dobi layan diri boleh dikeringkan pakaian di kedai dobi layan diri. Jadi sangat diperlukan. Kita betemu baru. Gaya ujan bangat ke majak nyadi, kenyau ari 2 ke udah, ngasuh penusah ampuh bah besai bak sekeda endur di Sarawak. Ujan bangatnya megak ditangkan ke fenomena air pasang besai manggai 6.1 meter. Penduduk anggaunya, sekedak palan pengenduh nyau dibuka baru dikena nampung penambah orang ke tasah ke Tegal Ampuh Bah. Bepelasar ke hasil ari kemata kru TVS bak sekedak endur di Kuching, gaya air ke berinsur surut ngasuh peranak lantang hati. Sidak ngambil awaknya bersih ke rumah serta lebih berjejaga entik semak ampuh buahnya nyadi sekali lagi. Siku orang tasah ke Tegal Ampuh Bah di Kampung Paroh, Sabtuyah Majidi Madahka. Ampuh Bah serak tu lebih balat, ti dibanding ke kalak nyadi sebedau tu. Pukul 4 kira ya lah. Ya macam naik lah. Sampai dekat paras. No ya pelak ya. Ya laki mek ada. Macam di polahnya nak pangking ni lah nak ke nyimpan barang. Toknya si ada tangga tak. Segala tilap lah apa semua habis. Oh si pernah juga. Tok ya teruk ya. Nang teruknya dia tak tinggi ya. Nangkan kenyak, sidak ngambil singkang berjejaga, nyimpan barang ke dijual bak endor lebih tinggi. Sebab ini panjai saya orang pun tidak ada diam sini, bah. Pun tidak dapat turun sini. Itu air sini, luar sini tinggi ya, dalam lagi tinggi ya. Sebab pun air tinggi kita pun tidak dapat datang sini. Tak boleh buat apalah, tunggu sejak. Kami orang simpan ada kami simpan kotak dulu yang macam kami simpan kotak yang besi kira lah kami simpan atas dia. Jadi ada satu meja, kami orang naik angkat meja saja dulu, takut kena air lah macam ni. Oh kami kalau banjir akan datang lagi, mungkin kami ambil sesuatu, mungkin bikin kayu ke apa, simpan barang ke tinggi sikit lah apa, simpan loteng ke apa macam, simpan atas naik lah ini macam lah biar tidak kena air macam ni. Nangkan kenya mensia mayuh dipinta bertelefon ngagai Gerempung Kampung Sarawak SFC tau ke minta bantu raban penerit atur enti semak terpedak ke bayak berdampih genturung pendiau sidak lebuh musim ampuh bah. Tu berindia ari bisik sekedak mensia mayuh dulu agi mansut ke video bak laman rama ali lengkas minta bantu ari agensi kebekawal. Ketua Pemesai Eksekutif SFC Zulkifli Muhammad Aton madahka videonya uliah ngasuh peranak Irawati sentang penatai bayak ke tau nganuk nyawanya. Kok Zulkifli madah, bayar disadang dekat mantai ke diri bak sebelah genturung pendiau tau ke endur rumah ke ditiki air, laban bayaknya nguji ngigak pemakai serta nyeliah ke diri ari air sungai tik deras. Baka video tik ngerekai sentang bayak ngayan ke diri, bedau lama ke udahnya, ia madah ke. SFC tetemu ke videonya, video lama ke disadung orang ke nadai tangguang pengawak. Terang ya, sepengudah raban penerit atur ngesah endornya, tang nadai kes bayak ditemu bak endornya. Berebak gaunya, mensia mayu uliah bertelefon ngagai pemesai Matau Jelu Siga SFC bak lumur 019 885 9996 ungkup pelilih Kuching seraya 019 888 3561 ungkup pelilih Sibu ngau 019 833 2737 ungkup pelilih Bintulu. Sistem Matau Sungai Sarawak, Baraj Sungai Sarawak di Bintawak. dipeda mujur nagang gaya ampuh bah ba endur nya. Baraj nya sebengkah ari inovasyen dikena mutarka penusah ampuh bah dalam timpuh ke panjai. Nyadi diatu pengarah berita kami Madeline Dugat deka nerangka sentang gaya baraj ba endur nya. Teruska Madeline. Terima kasih Jessica nyadi diatu aku ba Baras Kuching iya nya entara siti sistem ti nagang ai Sungai Sarawak. Ulih dipeda kitai tu meh pemisah entara ai tasik enggau ai Sungai Sarawak tu udah mantu ngurangka penusah ampuh bah di Kuching. Taja pia, mensia mayuh dilalau seruran bejejaga laban tikas ai dijangka niki baru. Begulai enggau aku Madeline Dugat enggau juru kamera Fikri Razak ari TVS Kuching. Enggau tu, pulai baru ngagai studio. Terima kasih Madeline. Nyadi tu aja dulu berita Iban pukul 7 malam. Terus nyaga pengelikun kita maya musin ampuh bah tu. Aku Jessica Chung, madahka diri mupuk dulu. Terima kasih.